Oke. Semuanya anggotanya harus keturunan Asu. KPK. Kita nyanyikan bersama deklarasi Partai A. Aku punya ide bikin partai baru, namanya Partai Anjing. Logo gambar partai garis segi 5, tengahnya gambar anjing. Punya program kerja korupsi terang-terangan, yang tak mau korupsi jangan masuk partai kami. Kuasai suara dewan rakyat yang terhormat, korupsi yang banyak biar modal balik lagi. Anjing, anjing, orang-orang brengsek suka makan duit rakyat, masuk ke partai anjing. Yang suka korupsi dan pandai mengumbar janji, bergabung ke partai anjing. Punya tujuan mulia menjual aset negara, merekrut anggota yang rakus seperti merekrut anggota yang tak malu tak punya muka. Karena semua anggotanya harus keturunan anjing. Oke. Mereka menggusur hak rakyat. Orang-orang jujur singkirkan perlahan-lahan, kerjanya partai anjing. Habisin anggaran pajak dari uang rakyat biar kaya partai anjing. Main perempuan dan suka jalan-jalan, mengapa ke partai anjing? Bikin undang-undang biar rakyat kebingungan, kumpul ke partai anjing. Anjing, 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 partai anjing. Asik. Mereka menggusur hak rakyat, mereka merampas hak rakyat dan tidak berpikir kemanusiaan.